Kana kok tuma tuma belai hambai jentini maraharu edisi village yengai goimani para o phaisok paijak phaimani karon khai abono je miya salchana ege Facebook tui viral lengjak kaisa picture nugui mangkha je o amchaini lukurok tuimani angui tongmani engai chini emni dagimung bai jeng tini aro phaisok paikha phaisok boni yagulo nailekha jagarok bahai borok bai kok salaikha oboni yagulo jengto chini ponchaino haite resolution already pass khaijak no tongo khana agio no khanao yakonai je tuimani o amchaini lukurok tongmani kintu bologo chini bologo thamani pore erpore cheng khanaka soi rok riya rok hine chini sar MLA Prasad Chanda ingete je onko kamno atkui tonjago hnai kintu erpore cheng bono koimung obono tongnai je tiprasa ba chini onko thui thanjani lamani bisingtwi ati rokai samungno khaioi judi no kamrokno taratari khairi rikai khub chanai।